Na ukwaniri anda onsi asobereto mwanchu muligereria Ndizi TV ne chinga kichina ngo kwaligania semesa ya mangana mayense yemo yabono margoba litukuniria Jumatatu tariki 29 mutinyo gatano na gatatu omwaka w'ekiri bubere na 22 na mange habereka okolekana ayoseri bongo chikogo sansamuranira ase margoba yabono nyara gukumanye kuro chinkongo chonsi ime na isiko yorongorwa gusiba gonyera bono nalyo chikurase county ya Mombasa ne county area ya Kakamega chigendre kuborwa anasekero kelia kyobo governor litangani kigimo mwanchu muligereria tigabona kumanya mangana ywa senchera yoko ya chuta. All the 7 judges are expected to participate. Abana chebi na batana na babere ko chiko tegerana kona cheki na kebwaterane tyo kwamerere kwobo chori wekergo kyobora ibwense. Manyenga siasa ya elimu bono twanze kushughulikana ngakia abana babako genda esukuru ono siasa ya ereto ligereria magendro na gokinia chiseme mobunga gwese mo grango Steve Mogaka otebire namba ya kanyara abantu bagocha itamanyitse batabana b'ekiguru batwagana abantu b'ikitagire omokoriri bwe serikali service yo monogeri imeye county ya Kisii osaganirwa isiko ya bisi na gutigirwa chinkoma ninki akubunigwa gose nalyo libolyo Inyarabono Joshua Hauta nige aliganirwa ikiranu aso gukomanya ayomunenda mange asomunwa bwe ebimanyeriritirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Igotoko ya chaka kurose county ya Kisii ekyombe gyoko igerera ekyogusi ase county ya Kisii nabone county ya Nyamira niko bonde beso kirina gote ya buna niko babegete merobili bene anene aso konyara ko ene kyegusi nkonyara kire kolendwa eyamaga yogo soki getabu ekemo gyokegusi omulike tondemo Stevena ni gatwalgani roboti oru asenchira yobwekirano Okwegerere Kegusi Association nekyombe koleta mabagaka nabangina kuruchi county cha Nyamira na Kisii kerengete gosira omonu bw'Ekegusi. Olwa report ya UNESCO ekubwati language science Ekegusi ine ekemo kyabo asigi language kirikire endangered. Obwango igato tarigerere tibuya nabo gojikonyoranga gyasirire. Aba mbalia baroche ngambia bachamo balike omwana w'omugusi egere bigori bigocha bichiko nalibetebe estolwete ngitwamenyete amangana ndiko ochabo Gati yemerobeli babwate namona kulike bitabu bikogachomogano bw'omugusi ase kolende bakwerere mechando yokolika nemenge ogocha kulike gitabu paka kage chikebe manuscript kemecha kobege gitabu munege kira abana kire moyo chibese chikaneri chinyinge wacha wikiranie birengera die karatwa ikire muna bona tone kataba nganto tegete to launch igetabu ikemanyikane wacha basoe gwitire sabantu bali batutenire muna bona nsene gabana ya Kisii usene education officer obusongo wacha kobanyora kigima bona bara ikiri bitabo bali mutogurigirwe tena bwaba wacha kobanyora erinde nentu batusire erinde toikira nentu manyo kolege ntekyo na re challenge nerabo wikatoka ende tuchiko consult togende tuchikobori abantu bandenga ekenga gikiarenge abiranya alika no ruwa genda dio sirima tochikomanya mwakororo omenyete mukinyangi chikusimuna cyari gokorwa Chinga kiechio nigo basabire gosiru n'abamenyi borongo rwagusi amone chiserikali chechi county eliko ene kibuneke gusi nkoranda kere ebisa kubinde yokonyora omwana nonyene kere muri nyomba omwana omokeiga igabagwa kwana na ise omonuobo lakini abagusi igatuko kali gukwanira abana egeswahili gose egesongo gose getu nalyo ramanyenga gusona omwana uyara amenye gose no somete gose no gutatu kumubundise egesongo gyoka nigebwenerete munantu abayibori twakwanira abana baito Ekegusi itoire tinga kinyenje gikeito toyene giki abantu abakuru oikatonyare kwegeria abantu baito tumanya abantu baito bango kore ibintu eby'enkire yegoseria nandi goikatunyare kubaerera ngana asiki bango bikora boiko
Buna Nelson Mandela atebete kirogo kwaniro montaso monwa maite nigo kwaniro bongo bwaye kurende kirogo kwaniro montaso monwaye nigo kwanire nkoro yaye kuripoteri Ndizi TV Eliatariane Ndemo Steven. Biamuno humurikyo itobene Ndemo Steven asoroboti rwasenjire yoboyikirano gotigana nere Ndemo Steven moncho murigire bana soroboti ronde omokori yo mobwe serikali yo gukora asabisi yo munogeri iwe bunge ase county ya Kisii omanyakanta buna David Ombiro igasema mbiyalera abakaga saganwa isiko yechiobisi che bunge n'abantu batamanyira banyara kumutigera chinkoma chintinde na nigagendete kurwandira ngobwa yasenyegetale ne ya Kisii Teaching and Referral Hospital omurikyo itobene Mirded Mumanye noroboti ro asenchira yoboyikirano. Omokoleri oyomo ase abisio monogari bwe bunge ye county ya Kisii David Ombiro nigo emambia lero asaganwa n'abantu batamanyekaneti isiko ya abisi ye county asekeria atamaiti ningekebe kagokwana n'abaliki amangana nigo abantu abo bamochera ase ateneine n'abande emambia lero nagochaka kumurwani abuna akoerera. Today morning wanaicha egasi as usual saa 2 like egasi na report dia nabange gasi namanya kubwata nasoka isiko kero bisia speaker ngwa kuyalenge kirange all of a sudden kakonyora abantu bakoru isiko asanati nine igara abantu chifuti angatach from the main gate namanya konyora abantu bagocha itamanyitse batabona bo chifuti mbalinga abantu ba urara nabo bisa kinokora ngabantu aba masiki bakora n'abantu b'igitagit bandabu fast lot yeita abantu ange 15 akera magana tuko surrounding ya wake simi mbate na bate kula 30 seconds bandikere ayo mako oyo mara wadanga kini lakini akera bantu abate na akera oyo ndakubaseri mwe pya kubaseri yo chisiko obanga bategera ayin system mo rero pakete akeigo abantu twansa kubana n'abantu abo twansa kubana n'abantu abo kubaka chingudi nabari bagoja na stabu bari barengesi kwabo bacho ina sefrakas bagwata bambugoli batago basoka na cyo chisiko bagwata bakara mbadiri cyanga bakunkurura we chisiko to ikase egate magega yebura eyo nigo atebire asiria esimi gatie binde ase boigo akwera igoro ye chingoma anyora ase kolende anyora obogwenia ase nyagitari ya Kisii Teaching and Referral ego tinabe gete bakumusaka bantu na batigirego bro nabu atabarus nesimi nabu ataya correct yakeranse tinanyora paka bona bon na bangaka bangumisaiga ase joga ondi betebete bangaka igaso koboko naburo chana wakarte kweren banga gete bakara process chichiga lakini asomo bere tido je tu mala kilele na bangu misa kungaka chinguru lakini gako gara na ikira iganya gitari ndaba cheated umakora which are the course of action chikubwa kuzai ase chinga kecho nigo Ombiro asabire eserikali komotingeria oborendi nabo igo gokora obotuki bwaime igoro yengane yo ko request ya serikali ni aro con provider security yakwera bana na vera attacked abako nyama tabaka wade ana motive which I cannot understand it think understand ke kogera okay nanya ko jora threats kurusiko ngamonto nale kondwani ose threats chindi chons lakini abuli serikali yakora investigation ginko reporteria egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Biamuno umurikyo itobene Mirded Mumanyi asoroboti rwasenchira yoboyikirano gotigana nere Mirded Mumanyi abasayi kurose wodi ya Kyogoro yegotoka sebunge ya Nyalibali chache meye county ya Kisii niko bachakire okorosi wa wechipara au asensemejo likunyara kwenyore ngeri yabu ya kiralituko inyura nemeremo yabirege kubwato kwa nomo MCO mocholo chorubwango iga ase wodi yo ya Kyogoro buno mulikyo itobene Josephat Amisi agotomanya.
chikoenanwa na banasiasa nigo chikorigeria gwikirania amaganio y'abasae kubatikana n'obonge bwabo ime yense ya Kenya. Bono abasae ime yekenyero Kenya boterere asensemo ya mogorora nigo besokire na korokia omochengobo kubatikana na emeremo banyarire ko bakwewa anene no MCA bwa ensemo ya Kiogoro uyo nyarire ko bakwenekia ngonyare ko bagagutumia abasabu kwagacha epara eyo yensemo ya mogorora. Vijana ande gasinge yo kaboko kuna ndio ndio kwa nipige matuka mangi one mkia merita sama kwa kaito no mugo lakini na watu ko mbele tukolia na ndio mbele ande ngate bangi gasinge yo kaboko kasa ba kan kaito wale mo pons gasinge yo kaboko ni gere ngamo no kuga gasi wa basi tuanje gasi amagendera chakire gukora mapema mono ataraswa manobi mwishimiwa otoro kirimo bweka no muya otoro kiringa buchimutu wangu cyari ko tokorere gasi unabona iga twairwe gasi mune vijana twachakire gukora gasi korosie para bono mune pale ya mogorora bono nkole matule ga mune vijana na ntonyebeke bakomoromo igotoro cyo mwishimiwa uchakire gutwemba wa mune vijana bono mapema epara eyo ya mogorora yanyareko bagigutaiteka asemya kemenge yanyareko bagigoeta bona bamenyi benseme yo nigo besokirie na korokia omochengo no mogokobo asebo igo banyareko baba gutwaro kwegena ngane chiko bagekorosigwa enyareko bagigoeteka eliye enyareko babo igo gekoirira obonchoreria ase chinsemo bonyareko ba abwabwango nainje naira nei omogambyo itogorta muchache ngambu yamone kiagera konyamogorre pale yasarekire ekaro narori pale korosi kunantu togoeta muna bana inchi na mokokeire mononga tanga kuota nyasago seseni nje magire timecheo kurumogorora epale narongo chiere gasi na ongoeta karongo genda sengo genda none chipikipiki na chikutomnya kanya chikutoyelinse ekene kanya yari mokire bobe wori tanyasago seseni na intu kenyoro kyamogora kerorokane pale yabere ko salika esinga kientambe lakini yaro tebire ng'anonye twamochorire ne chikura chinyinge ko bomurayo ito nyuma ataraso obisi otebire ng'a goika chake koro kinga nari tayaro goso obisi ria nyorire chinguru chiri chionsi chokorete bintu biri bitakeire gocha tokonye sichipara chiaito atokonye sichipase ria bana gosoma igo twakire ng'ambia mono aende twatebire ng'ambia mono nonye nabo nigo boigo abamenyi begwodie ya Kiogoro banyareko bagutwara ogosemerio konene buno MCA uyobo nanyareko baguchigwikirania amagendero ao gati yabo koenekia buna chipara janyareko bachikorosigwa chinyagitari na boigo amang'ana ye chibaseri ase abana bechiskuru epale yo kono ya chanro ko fatekera ko gende kanisa nge ko mobere gasi ko genda ko bego mu kanisa egera nyora masabanyo asabira abantu na abane ko ko school nge ko babere gasi singo noni ko to babigete ni ko bakubitikanjira babike kuja ko reporter Ndizi TV korwe county ya Kisii Terana Josephat Hamisi Miyamono humulikito Josephat Hamisi asoroboti rwa senchira yobo ekiranu gwekase county ya Nyamira mubunge Steve Mugaga kurase bunge ya West Mugrango imeye county ya Nyamira nigo anyaraga komena boroki wa bali baro mwako Mutanganese University ya sate bona chikuba bwatsi nako basira anene asensemo yechisemi nigo boy Steve Mugaga ate abuna bono siasa ya beirege ko era na bone gangende no gwikirania magendro ogocha sawa menyi be bunge ya West Mugrango mulikito kurase county ya Nyamira Job Maangi noroboti rwa senchira yobikirano Chisemi nachio ekebunguo kerabe gekoreta ogonchoreria ase obogima bw'omonto omubunge omochore o West Mugirango Steven Mugaka narwa ogosira gwechibesa emilioni eyemo gochia sabana elibu eyemo bali barabe bagoswa omwaka oyo asi university ao omwaka omotangani abantu baito tumanyenga siasa ya elibe bono twanse kushugulikanga ngaki abana babakogenda esukuru banyora masomo abo banyora chidigiri cyabo baise konyora nga civil node bayikiba bantalire egoti tubanyorera sibagoswa narwa eirago cyagosira chisemi cyabana ime bunge ya West Mugirango na koreta amagenderero amange na injinya sai chinguru chiriarage chisemi no bongai kirinda nyaro gokora
na nje college constituency ya Nese utambe ongote banga sitakuwa ni mimi nitaangusha kampuni ya West Mugirango. Nasaba Kenya koba abatoereru ekero baganyete ogochika gwe koti enene yense ito ya Kenya igoro yobochori obonene bwo mwaka oyo natebya barayi gusika bakori emirimo be serikali elinde batware chinga kichinyororo ekero bagokora emirimo. Na mimi nataka kuwapea wafanyikazi wetu wa serikali encouragement and confidence. Serve your country with dedication. Mtu atakaye kuja laini yako ndio sababu niko mjumbe, tutapambana na wao kule bunge. Omo MCA o Township Duke Masira narwa eiragoche kobwaterana nere linde bakinie ekerengo gie county ya Nyamira. What we need is equity. Kero muntu anyore getarikia he. Atwa chore tuchawake ronde nkobi, chore tulendele aki abantu bali bato chore. Omokonyi wo county commissioner Nyamira division Gavimu Wangui nateba eserikali neruete gusira abana sikisemi asaba gukora umukia. Na wale ambao wataweza kufuzu waweze kupata kama ni bursary, kama ni scholarship, nawe pia uko unazidi unakumbuka unarudi pia unaregesha. Bono ekigetigalete no gukora umukia elinde babe bakwegendereria ase obugima bwabo korwase county ya Nyamira. Ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Mbiamuno omuliki itobene Job Maangi asorobote rwase nchira yoboyikirano kurwase county ya Nyamira. Gorgerya lyagandete go kolekana luna omu chief registrar webigambero An Amadi nigobono ate birebuna nigobachagire kuligereria asoboime kolengana nebina byekiwaseke gambero gya supreme asokwamereria obocholi bo mwaka oyo igana sekero kelikyo buraibwense so mwaka oyo bochiri bubere na merongevere nebere kolengana An Amadi nigate birebuna nigo abana chebi na batano na babere baguchigo isaransa na kuruko na chakwabo igoro yo kwamerero kwa machibu yobocholi bo mwaka oyo iga chinga kye niganya kubolia Bakenya ko babatoherero ekarokeri bagendete ko unengia soboime na kuligereria na kibara chigo ikera okona cha kwabo maiga yogo isaransa na bana chebi na batana babere abo bana bagochikorwa okona cha kwabo wangoiga. All the 7 judges are expected to participate. Remember, in the last season we only had 6 judges participating. This time round we expect all of them to be present. We have some observers, judges from the Commonwealth countries led by the retired Chief Justice of Tanzania, Honorable Mohamed Othman, among other judges who will be joining us. We will have the law clerks. The place has been set up for the law clerks, for all the court assistants, for the lawyers, the parties. Obviously, not everybody will be allowed to come in. We saw that the parties have large teams, but the numbers will have to be restricted because the space cannot accommodate everybody. Na boigo gotigara samangana arengete amangana ayobo cholwe krokyo bre wense gatya bara ikurase kyamagya Jubilee ime ye county ya Kiambu nigobono baganiriya bana siasa kuba batoererwe kerokeli baganya tokona cyakorwa seke gambero igoro yo kwamereria machibu yobo choliwe krokyo bre wense bo mwako yegabo ikiri bubere na merongebere nebere konengana gatya bwatane be kyamekya Jubilee nego chinga kiye kianyareko kobolia bana siasa bande gotama bwaterania omorai bwenso so kabero morai bwenso Uhuru Kenyatta asamangana rengete na siasa kubwate kana sekiri bagote yabuna Uhuru tarenge ase okwamererio sekori gikero kende gyonse na nigo bono baganiriya bana siasa kumusika Uhuru Kenyatta anene ekero bagendere tokora siasa chiabona gochecheria amangana rengete siasa nabo gokwamereria wechukura chimwakoyo. We are particularly appalled by the unprovoked statements made by Kiharu MP-elect Honorable Ndidi Nyoro. And these remarks are clearly intended to subject the president to public odium and ridicule.
They're not only insults to the first family, but border on incitement and hate speech. The president was neither a referee nor a player in the just concluded general elections. He was just a fan, like many of us. He is equally shocked by the revelations that are emerging surrounding attempts to bungle the presidential election results. We are therefore calling upon Honorable Ndidi Nyoro and his ilk to stop dragging the name of the president into their politics of hate and demagoguery. Yeah. Leave the president alone. Yeah. We urge the people of Kenya to embrace peace and give the Supreme Court opportunity to determine the presidential election petition currently before the court. Monshumulikire nyirabuno niko gendete gotengera Ndizi TV bwansubo mugusina bogotubwati gweterensemerie mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital abigansemerie YouTube na bogotena buna Ndizi TV News tokumanyi ayo munenda mange ekeragendrete gwate ku monshumulikire lyantete konyora macho mutumoko mokinkwirana ntotigosanga amange kolenda sebono ntaite nkoire go ikensemende ya Studio B tumirane na Victor Obani elyanyara gotumaina lyagendete okolekana korwa sensemo ye chigoseritoska ko Semende ya Studio B. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mogorobo mwimonchu muligerio Ndizi TV na rubwansubo mugusingo kwaligania asense moye chigosori ekere otegendrete gugosansa moranera amayakorwa igase obwansubo mugusinero Ndizi TV bakondoka Sultan ireteriane Victor Noyuboba ngitogo chakera amayare rokorwa asense moya Nyanza Regional League bwase bimino obyanyarete ko babiko gosorigwa weekendi ya etete anemono asense meri ya Getembe Primary School ya Kisi Industrial nigo ya ikorete timu ya Nyansiongo Township chigo libere ase notine tukulia Jumamosi tukulia Jumapili eminano aombia gosoletiwe ase eminano byo bya Nyanza na Regional League Zone A kolende ase mogorobolero sebono ninjo kumanya chinse isotonga mbiminano kiebi kolenda sebono ndete kumanya ekeminano egati ya Ichuni amo Ichuni combine amo na Gucha FC kiobono kyare yachita sole eyamase mwetera se ensemeri yaito ya YouTube Ndizi TV News wato koletere teke minane kyo Ichuni wakaikorana na Gucha FC egolie mo ase motorebu na magana renge ase getikelia kia gesabakwa pale wanakataa wana Gucha FC ilikuwa nafasi ya wazi kama tevya igaro yaya tema sangao anapiga pasi na kubali Ombati anajaribu kupata mpira ule lakini unapigwa pote le apote. Ni mechi kali kabisa bado imetulia na hapa jinsi ambavyo hali ilivyo atakayepata bao jingine hali anaonyesha kwamba labda yeye anaweza kuwa hiyo 001 captain bago chuo chaka byake magari bana Gucha FC au chaka Dan Kanomondi au akentambe kabisa gari Mechi inakamilika dakika hii. Wakati huo mechi inakamilika, mpenzi mtazamaji wa Ndizi Television, ni bao 1-1.
Umepata bike. Jambo iko pale.